Sto avendo dei dubbi sulla mia sessualità Perché io vi amo tutti Io vorrei proprio prendervi e scopa Abbiamo raggiunto i 10 mila di piace sullo scorso episodio ragazzi Quindi siamo tornati su Hologram Parkour Buonanotte, buonanotte fiorellino Mi raccomando Se raggiungiamo altri 10 mila mi piace Mi spoglio Non è vero Facciamo il prossimo episodio Allora Brutte merde C'eravamo lasciati Al terzo livello E vogliamo vedere Dove cazzo sono finito Sono nella contea di Bilbo Baggins Fuggite Funghi Allora ragazzi Avevo pensato di iniziare anche una nuova serie Con un ospite speciale Non sarà una serie parkour Ma sarà una serie adventure Quindi se vi piasa Dietemelo nei commenti Perché dove cazzo vado Nell'acqua o nella porta Io vado nelle porte Wow Allora Madonna mia Pezzo di me Oh mio dio Che cosa ti hanno fatto Bucca Perché sei ricoperta di funghi Sei un gorgonzola Murri Murri Che simpatico Morista Proprio Best cantante In the world Oh mamma mia Ma questa volta Sto facendo tutto Madonna mucca Ti scasso di botte Vai via Oh brava No No Per fare il coglione Guarda dove sono caduto Non ci credo Per colpa tua Mucca di merda Bucca di merda È tutta colpa tua Se sono caduto Perché tu mi hai Attratto con i tuoi funghi Dammi la carne Grazie Mannaggia Eva Ho ucciso tua zia L'Eva Io mi ricordo quando Minecraft era un gioco Normale Adesso è diventato Il gioco Per i tossicodipendenti Ok Dai Devo andare molto rapido Devo finire Molto velocemente Questo livello Perfetto Mangiamo la nostra Meluzza Devo assolutamente fare Due livelli D'episodio Porca puttana Me lo sono prefisso Come record E cascasse il pene Lo faccio No Tra l'altro Fanno uno strano rumore Cioè non è che Muggiscono come le mucche normali Fanno più un rumore simile Sospiro di drago Guarda parla Ma lo sentite il casino Che fanno muovendosi Ma porca puttana Quanto pesano 84 tonnellate per zampa Ok Ma salta Devo stare calmo ragazzi Devo stare calmo Perché il mio Neurologo dice Che non fa bene Al bambino E De Tro Wuh Tra l'altro Chi se ne è smuzzicato Questo fungo Chi se ne è smuzzicato Questo fungo Ok E fin qui Ma figlio di puttana Mettimelo un cazzo Di checkpoint Almeno Io non mi ricordo Se devo sal Cioè non so Se devo saltare Di sicuro Dovevo saltare Non dovevo fare Questa Minchiata Colpa tua Non dire Perché è colpa tua Bastarda Mannaia la puttana Tra l'altro ho scoperto Che pochi giorni fa È venuto il palcio A palermo Porca troia Se lo sapevo Ci facevo un featuring Madonna santa Sì Così ti voglio Duro come il Mio cazzo Allora vai Oh si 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 Oh si si Ma ragazzi Quanto sto diventando Proprio hacker Nel parkour Madonna mia Ragazzi Sto arrivando Alla fine Vedo la fine Vedo la fine Del parto Wow Wow Mi sono ricastrato Madonna mia Sì Ce l'ho fatta Madonna che lag Ho sconfitto pure il lag Ragazzi Ma non posso Non posso perdere ora Mamma mia che fiato che ci vuole Mamma mia che fiato che ci vuole Uno due Che salto che devo fare Sì Oddio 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 Non lo faccio Non lo voglio fare No no ragazzi Non lo faccio Va bene lo faccio Ma lo faccio No dai ti prego Ma qua ci crepo di brutto Oddio Il nether Eccolo qua Ah non crepo per le mele d'oro Incredibile Eh si è fire resistance Non muoio per le mele d'oro Pazzesco Ok Vai Vai Guarda Guarda quanto sta andando liscio Guarda che sembra che mi sono fatto la ceretta Merda è là Devo andare Ok le mele ce l'ho Oh Porca putt Va bene va bene L'importante è che riprendo da qua L'importante è che riprendo da qua Si vede che non dovevo andare di lì Eh no Ma mi sa che devo andare invece Cioè che sto salto si può fare E invece non si può fare Ragazzi aiuto Esci dalla lava faccia di merda Altrimenti non ce la fai Aspetto di smettere Madonna mia Povero crash Guardate Che brutta immagine Arso vivo Per colpa mia Vi giuro che non era mia intenzione Fare questa roba Eh no E lì non ci arrivo Figa Io non sono sicuro Devo andare di lì Smettila di prendere fuoco Per Dio Cazzo Ma mi sa che devo andare là per forza Regà perché Non c'è altra spiegation Quanto c'ho di fai resistance? 5 minuti a voglia Non ci arrivo Non ci arrivo Non ci arrivo mai Ma forse mi sballonzola la ciolla ragazzi Può essere che non ci arrivo perché ho il cazzo troppo pesante Eh ma quello non ci posso fare niente Cioè Sono nato così Ma da natura mi ha voluto dare questa fortuna Non posso rifiutarla ragazzi Dai Questo cazzo ci vuole Ma no secondo me qua è sbagliato Perché poi dove cazzo continua Dove ricontinuare sul fuoco Ah sì Continuo sul fuoco Ok Devo provare sto saltone adesso di Cristo Però che non ci arrivo manco pagato E invece ci arriva Mamma mia murri Eh no E qua non ci si arriva per il cazzo Ok Sì Oh madonna Stavo per cadere Eh ok Mamma mia Piselli nel culo Ma per un pene non ci arrivo Veramente per un piselletto Ma sarà un pisello piccolo Tipo il pisello di Jumpitech Non per un pisello grosso C'è troppo C'è troppo coinvolgimento dei piselli Perché già per colpa del mio pisello Non arrivo a quel salto Per colpa del pisellino di Jumpitech Non arrivo a finire il salto E quindi ragazzi Che stiamo giocando A Minecraft O a Pisellandia Ah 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 Ma che cazzo ho Io mi chiedo che cosa ho In questo Quando registro Vabbè forse l'ho capito Forse devo fare Il big saltone Continuato Ah lo sapevo Lo sapevo Che dovevo fare il salto Continuato Porca puttana Ok Ok Eh la madonna Oddio E mo che questo che fa Eh Ah vedi Sta per un po' Cosa Figlio di puttana Ma mi sta piando Per il culo Non è possibile Che dura così poco Minchia L'avete visto Che durava di più Ma proprio Ti odio Mamma mia Ti mangio la mamma Proprio sento Puzza di merda What Perché non Prima funzionava Ma tua madre È proprio Una tro Cioè ragazzi Ho provato anche A cittarla Ma mi ha Mi ha fottuto Perché io mi ricordo Che una volta Si potevano mettere Si potevano Abbassare le pressure Con gli oggetti Sopra Perché mo non funziona Porca puttana Perché sono rimasto Indietro con questo Cazzo di gioco Potresti smettere Di brasarti Lecchia Ogni volta Porca puttana Oddio Ok Ma non mi fare cadere Non mi fare cadere Perché veramente Te lo sbatto Nel culo Tanto è vero Tanto è vero Che mi chiamo Murray the best player Of minecraft Cosa Ma che cos'è Ma questo spero Sia un checkpoint Perché veramente Rischi la morte Faccia di merda Oh Checkpoint Pezzi di merda Ok Vediamo adesso Dove si va Pezzi di stronzi Oh la Cosa Ma stai scherzando Ma sei scemo Ma mi stai piedo per il culo Ma come cazzo faccio Ok ragazzi Questo video Io lo terminerei qua Momentaneamente A 10.000 mi piace Il prossimo episodio Mi raccomando Raggiungiamoli il prima possibile Io prevedo Cioè io Vi inviterò a lasciare mi piace Solo per farvi vedere Al più presto Riscrivermi i vangeli Penso perché Non so se avete capito Cosa cazzo devo fare Al prossimo video